Aku tak takut. Kisah ini sebenarnya diceritakan oleh nenek Kak Jane sendiri. Kampung nenek di layang-layang, Johor, tapi kawasan itu bukan tempat yang dimaksudkan dalam kisah ini. Kisah ini diceritakan oleh arwah nenek masa Kak Jane menulis buku kompilasi cerita-cerita seram pada umur 16 tahun. Kisah ini juga pernah memenangi anugerah kecil British Young Writers Award, kejohanan antara sekolah-sekolah Cambridge. Buku Kak Jane telah dicetak semasa Kak Jane berumur 18 tahun. Kisah ini, menurut arwah nenek, adalah kisah yang terjadi pada atoknya sendiri. Jadi nak pendekkan cerita dan supaya tidak keliru, Kak Jane menulis kisah ini seperti berikut. Percaya tidak percaya terpulang pada masing-masing. Ini kisah yang disampaikan oleh arwah nenek. Suara atuk selalu membawa satu rasa rindu setiap kali dia bercerita tentang masa lalu. Tapi apabila dia bercerita tentang dia, duyungnya, ada sesuatu yang lain di matanya. Kerinduan yang begitu dalam sehingga masa tidak mampu memadamnya. Ini adalah kisah yang hanya diceritakan kepada aku setelah aku dewasa, setelah hati aku sendiri pernah merasai cinta dan kehilangan. Kami duduk di tepi laut pada suatu petang, ombak perlahan-lahan menghempas pantai, bau garam memenuhi udara. Dulu, Atuk seorang nelayan di sebuah kampung kecil di pesisir Johor sebelum berpindah ke Kuala Lumpur untuk bekerja. Tapi sebelum itu, lama sebelum dia terpaksa meninggalkan laut, dia pernah mencintai seorang duyung. Namanya Bintang. Tahun itu 1933. Atuk memulakan cerita. Matanya merenung jauh ke laut, seolah-olah mencari sesuatu yang telah lama hilang. Waktu itu Atuk berumur 20 tahun, masih muda dan bodoh, menghabiskan hari-hari di laut, menebar jala dengan sampan kecil, hanyut mengikut arus. Itulah kali pertama Atuk melihatnya. Dia bukan seperti apapun yang pernah Atuk lihat sebelum ini. Bintang, itulah nama yang diberikannya, kerana matanya berkilau seperti bintang di langit malam. Rambutnya panjang, hitam beralun di dalam air seperti rumpai laut. Kulitnya pucat bersinar di bawah cahaya bulan, dan tubuh bawahnya bersisik indah seperti ikan kembung yang selalu digoreng oleh nenek. Pada mulanya, dia hanya memerhati dari jauh, tapi malam demi malam, dia semakin mendekat. Atuk tak tahu kenapa dia percaya pada Atuk. Atuk ketawa kecil. Mungkin sebab Atuk tak pernah cuba menangkapnya seperti orang lain. Atuk hanya bercakap dengannya. Mereka bertemu secara rahasia, selalu pada waktu malam, ketika dunia sedang tidur dan laut hanya milik mereka berdua. Dia akan membawa hadiah dari dasar laut, mutiara sebesar ibu jari, batu karang dengan bentuk pelik yang belum pernah Atuk lihat, dan sebuah cengkerang nipis yang seolah-olah bercahaya di bawah bulan. Sebagai balasan, Atuk membawanya hadiah dari darat, sehelai selendang, sebuah ukiran kayu kecil, dan sebuah buku bergambar yang jarinya telusuri dengan penuh minat. Dia suka dengar Atuk membaca, kata Atuk. Dia tak faham bahasanya, tapi dia suka dengar cara Atuk menyebutnya. Mereka bermain bersama di air, ketawanya seperti bunyi kerang kecil ditiup angin. Dia mengajar Atuk cara menahan nafas lebih lama, menyelam lebih dalam dari mana-mana nelayan yang Atuk kenal. Kadang-kadang, bila malam hangat, dia akan menggenggam tangan Atuk dan membawanya ke pulau jauh yang tak pernah dijejaki manusia. Dia tunjukkan kepada Atuk dunia yang bukan milik manusia. Atuk berkata, gua bawah laut, hutan batu karang, makhluk-makhluk yang hanya keluar bila bulan tinggi di langit. Atuk tak pernah tahu laut boleh jadi sebegitu indah, sehingga Atuk melihatnya melalui matanya. Makhluk yang memburu mereka, tapi laut bukan tempat yang selamat. Ada yang lain, kata Atuk, suaranya merendah. Bukan seperti dia. Ada makhluk di dalam air yang tidak patut dilihat.
Atuk pernah nampak sekali sosok kurus kering dengan tangan berselapu dan mata besar yang tenggelam ke dalam, seperti lubang hitam yang tak berpenghujung. Lengannya kurus, tubuhnya berbentuk manusia, tetapi cacat, ekornya panjang dan berceranggah seperti tulang ikan. Mereka memburu jenis dia, bisik Atuk. Setiap kali dia nampak satu, dia akan lari. Bintang pernah memberitahu Atuk bahwa makhluk ini, orang laut gelap, bukan seperti duyung. Mereka adalah pemangsa, menunggu di dasar laut, bersedia menarik duyung ke dalam kegelapan yang tidak berpenghujung. Dia takut kepada mereka, kata Atuk, dan Atuk takut untuknya. Air mata yang dicuri manusia juga berbahaya. Pada zaman dahulu, duyung diburu bukan untuk daging mereka, tetapi untuk air mata mereka. Kau tahu apa yang orang tua maksudkan bila mereka bercakap tentang air mata duyung? Tanya Atuk satu hari. Aku selalu fikir ia cuma mitos lama, tapi Atuk menggeleng. Air mata duyung itu benar, katanya, dan ia berkuasa. Air mata duyung yang patah hati adalah yang paling kuat. Ia mampu mengikat sihir, membawa tuah, bahkan mencelakakan musuh kepada sesiapa yang tahu menggunakannya. Ada manusia yang menangkap duyung dan memaksa mereka menangis, mengumpul mutiara kesedihan mereka untuk dijual kepada bomoh dan pengamal ilmu hitam. Dia tahu apa yang manusia buat kepada kaumnya, kata Atuk, dan tetap dia memilih untuk mencintai Atuk. Perpisahan, tapi cinta tidak cukup untuk mengubah dunia. Bila ayahnya mengetahui tentang Bintang, dia menjadi marah. Dia mengarahkan Atuk untuk meninggalkan duyung itu, untuk melupakan sesuatu yang bukan sebahagian dari dunia manusia. Ia bertentangan dengan fitrah manusia, kata ayahnya, bertentangan dengan agama kita. Atuk merayu, dia menangis, tapi ayahnya tidak berganjak. Kalau kau tak tinggalkan dia, kami akan memburunya. Dia tiada pilihan. Bila dia memberitahu Bintang, buat kali pertama, dia melihat duyung itu menangis. Air matanya bersinar seperti permata sebelum jatuh ke laut, hilang selamanya ke dalam ombak. Namun mereka masih bertemu dalam diam. Sampailah satu malam, mereka ditangkap. Ayahnya dan orang kampung telah menunggu. Saat mereka melihat Bintang, mereka meluru, coba menangkapnya dengan jaring dan tombak. Atuk meronta, menjerit, melawan, tetapi mereka menahannya. Bintang hampir tertangkap. Dia melihatnya lenyap ke dasar laut, rambutnya terapung di permukaan sebelum menghilang ke dalam gelap. Itulah kali terakhir Atuk melihatnya. 3 minggu kemudian, Atuk dikahwinkan dengan seorang gadis kampung. Dia wanita yang baik, kata Atuk perlahan. Tapi Atuk tak pernah mencintainya seperti Atuk mencintai Bintang. Tak lama selepas itu, Atuk berpindah ke Kuala Lumpur, meninggalkan laut di belakangnya. Dia masih dilihat kadang-kadang, kata Atuk, oleh orang kampung, duduk di atas batu waktu malam, merenung ke darat, menangis. Tapi dia akan segera melompat ke laut apabila ada yang mendekatinya. Dan kemudian, satu hari, dia lenyap. Atuk tak pernah nampak dia lagi. Suara Atuk hampir berbisik. Atuk tak tahu kalau dia masih hidup atau kalau laut sudah mengambilnya selamanya. Dia memandang aku, matanya yang tua berkaca, tapi Atuk masih bermimpikan dia. Laut terbentang luas di depan kami, tanpa penghujung. Dan aku tertanya-tanya, kalau aku dengar cukup lama, adakah aku akan mendengar suara seorang duyung yang masih menangis?